usasanye mkomiyo, usasanye hata ze mfiya katsurwa. Ze mfiya. Hudodjuha. Ntsona mndru yadja, yatsanya pvanu ya nkomiyo. Ntsona mndru urongoa hundra honi mndru ya, mndru mshe, mi ndjaona pvanu ngo. Ah, tsiwono. Ntsona mndru yadja nsasanye nkomiyo dja, ze mfiya katsurwa, tsiwono mndru, mndru. Mndru ndo. Hawe mndru mme hambio ka, mi ndjaona mndru. Urende. Ah, ntsona mndru andzo, yadja nzingare pvanu andzo nzingare, yansasanye. Hau ntsona mndru hama ngodjo nsasanye ziungo. Ntsona mndru andzo yalale nami. Kangodona tabiri, yambwa sihiru tafriq, ya umasahiri ka, ya udjana mazetwani yambwa udjini amoureux. Ya umasahiri, ye objectif yahayo, ya udjana madjini amoureux, madjini ya mahaba, ya ungadjo yarende, ya ungadjo madjini amoureux, yadje ya ye mndru mshe haho, exemple, ili yani ye amoureux lawe, ye mahaba ila, ye djini, yani itso uswalitiwa ne djini amoureux, ne djini mahaba hole. Yatsikane mbala pvaye ne mndru mme. Yatsiwone raha ne mndru mme. Hata beshwa ngo wadzima ndrongo za mndru mme na mndru mshe, yatsidjibiwe. Yake hama pvana ngufu osewa. Yani mndru mshe yatsiwone mbala. Hawe mndru mme djisante ndrongo nde ne mndru mme. Yambwa siharu tafriq. Sha yo udjana madjini, yambwa djini amoureux. Yo djini amoureux, yuko udja harumwa masahiri yawe, kangodona tabiri, hama mndru adja usasanye nkomiyo. Ngutsodja mndru ulala, ngutso mndru adja usasanye hata ze mfiya katsurwa. Hulamuha, kutsona mba mndru. Ah, ntsona mndru adja ka unsasanye nkomiyo. Tsuno mndru hadja tabirini, hama hadja hanzingara haka undra dadje. Subhanallah. Mndru usimwona adja asu usasanya. Awono mndru adja ngwandzo alale nawe. Ngutsona tabiri, pvala ngawe tabiri, utsona mndru adja uhimila ngwandzo alale nawe. Mndru adja ngwandzo usasanye yahuwe. Hayizo, iyo masahiri, yambwao sihiru tafriq, sha iyo, iyo ufanyiwa, yadjana mahaba, djini amoureux, halafu ye problème yahayo, iyo utiya problème yaho ne mndru mme, ya utowa ye furaha yaho mndru mme, ya utowa ye mahaba yaho mndru mme, ye mndru mme hadécouragé nawe bure, ye mndru mme hadisofanya ndrongo n'importe quoi bure, ye mndru mme hadisofanya ndrongo za hatru kutsudjuwadje, ye mndru mme hatsoibiwa nawe bure, kudja mnyenga, kudja fasha, hatso handiso huyenga bure, handisoibiwa nawe bure, au wewe mndru mshe, wandisoibiwa ne mndru mme bure, wandiso djifura bure, hauka ila sahiri ya hadja, ha djini amoureux, yaka urumilwa mazetwani yambwao djini amoureux, ili utriniwa doute na mushkila yahaho, harimwa e ndola yahaho, au ika kutsina mndru mme, ngodo ziwona. Sha kutsina mndru mme, yapvo ila ngendjawo yala masahiri yandzo yahumenyeleye utsihundre mndru mme. Ika kutsina mndru mme, yapvo ila masahiri yadjana udjini amoureux, ili utsihundre mndru mme, ili yado ulatsiza ze ndola, pvwadja mme imenyehe, pvwadja mndru mme imenyehe, pvwadja mndru mme imenyehe, pvwadja mndru mme imenyehe, ihulatsize ze ndola, ihulatsize utsikane mndru mme, mdjo hishiliana, mdjo yenshi. Eka ngawe naye, ihumenyele ilatse. Eka kutsina, iwalatse watsidje. Hayizo, iyo nde 13, ika ungandzao eka hu, mndru atsi négligé, atsi amba bo, utsi négligé. Eka huono ndrongo hama ndizo ho tabirini, ngandzo udjuwe ka yo masahiri yafanyiwa, sha kutsudjuwa e mndru ndopvi, Allahu aalam. E mndru wa karibu, e mndru wa hule, Allahu aalam. Sha yo solution uyatowe. E solution uzise eni fanyedje utowe e masahiri, au keka utowe masahiri, apvo basi ila djini amoureux ndzayo. Idja ha masahiri. Ye djini amoureux kena umbaki nge bakonda, woko idja ha masahiri. Heni mba hindru yapveha ye djini amoureux. Eka ilawo, apvo basi, apvo usa urégler situation. Eka ufanye dua ndjo kwambia, ufanye namna ndjo ambia, utowe masahiri. Apvo djini amoureux ngendo zawo, ngedjo da ko ila ipvehwa mba hindru. Ila mbe ndru yapusewa, yadja mba hindru. Mndru yaipuse, yaipveha. Ili idje imenyele mwanamshe wola, au imenyele mwanamme wola. Izo pia ukiri, au imenyele utsizaye, ye ukiri, ihumenyele utsizo zaya, utsidjo hundra wana. Au eka ngawe na humenyele ye maesha hone mndru mme mtsishiliane mtsodo furana. Izo pia ye ukiri, Mwenyezi Mungu narihifadhwi, yarinike za heri. Watukufu, ili ntsidjo latsa wakati, ndjo wahi nimwambieni ye solution, ye mndru kudjo towadje, apvasa inu, resaribu. Sasa tsibulia ze telefoni, apvasa ngamwandiso ye Messenger. Bismillahi, ngasina telefoni mbili pvanu, ngarandisao ye Messenger, ngarengao Messenger, eri renge imo na WhatsApp. Ngaridjo renga masuala mayili mararu, Messenger. Ngaridjo renga masuala mayili Messenger, ngeri renge imo na WhatsApp. Awe kaidja WhatsApp, ngaridjo renga, au imo rirenge. Bismillahi. Apvasa sa tsizingara ze telefoni tsa zinu pvanu bo watukufu, bismillahi, ngarirenga. Apvasa ngaridjo renga masuala matsanu, ba tsimwambia nuka lazima rirenge masuala, eka mndru ngena suala kadjelewa, mndru ngena pvahanu kadjelewa, ngena ndrongo kadjelewa, ngeni mwambieni enamna ridjo kahitowa. Hauka iyo nge bidi yo nimweleze, eri toweje. Eka mndru asante ngudjo kautowaje. Apvasa mkinisha mndru yapvo kaheisha ndrongo kadjelewa, eka hauzisa. Ngalidjo faidisha mndru mndru aje. Ngaridjo faidisha mdru adje. Hayizo, apvasa ngaridjo urenga suala, mdru ikao ngena suala, ngaridjo urenga, déjà risa ribuwa Messenger, ribuwa Imo, ribuwa na WhatsApp, wananyasi mdjihundrao YouTube, nganyi mononi nganyi yapvo, nyi mdjihundrao YouTube, nganyi mononi nganyi yapvo, nyontsi pia nganyi wendji, mashallah. Wadjihundrao Imo, tsena nganyi waono, wadjihundrao hula nganyi waono. Apvasa inu ngaridjo urenga suala tsa linu, ladja Imo, linu lidja WhatsApp, le suala la mwando linu lidja WhatsApp, ngaridjo urenga le suala tsa linu lahadja WhatsApp. Naam, salamu alaikum. Alaikum salam. Fundi, ngamina suala ukaya mdru nge darasa pvanu, halafu, ngamdingo. Naam, naam. Mfano ngamsomo ye Qur'an. Naam. Ngamsomo na ngamsomo hata baino. Ngodjo redjeza le suala, redjeza. Le suala, ukaya, ukauresa hali heli mdru yalona ze masahiri. Naam. Halafu mimi ya hangu, kaka msomo, fa, singa msomo Yasini, au msomo ze Kulu Wallahu, omukana ntsaho rabiye, noto rabiya baini. Ah, d'accord. Ikaya ngosomo ye Qur'ani, hau ngosomewa dua, hau ngosomo, ngodo djisante uka ngwandzo urabiha, sha kutsu urabiha. Yapvo. Voilà, ndeka mfano nga. Yapvo iyo alama tsena, sha iyo tsi ya tabiri, sha iyo alama ya direct, sha iyo tsi alama tabiri, sha iyo alama pvo ngawe na mba hindru zungoni, ikatsi husuda, matsumari, au masahiri, emba hindru ngandzo irohe, sha raha ngiyo na puissance, kutsushinda waitowa. Yapvo nge bidiyo, wishiliye e darasa, ye partie djoka udunga pvanu apvasa, yelezawe namna ya utowe masahiri yao ze husuda, ufanye, ngodjo djiundra pvwe mbendru ya saro. Usiwa. Halafu irudi tsena, eka mfano tsishe ye Qur'an, halafu surtout de kursi ne Rasul, halafu miulo ha matsozi hata miutabiha tsena. Eka uroha matsozi apvo yo imani yo kheri, eka ngo sante matsozi yo imani yo kheri. Sha eka ngo djisante, ngwandzo urabihe, wona ma ngwandzo urabihe, na indri na usoma, na Qur'an usomewao, yo alama uka ngawe na mba hindru zungoni, ya mba hindru ya mahusuda, au matsomayi, ngawe na mba hindru, yapvo nge bidiyo udjo wishiliya, udjo kaheleza pvanu pva namna ya utowa, ili ufanye utowe mba hindru yilo zungoni. Sha eka ngo lilo, yo imani yo tsi problème. Naam. D'accord. Aya, apvasa ngaridjo urenga suala djindru adji wa tukisa rirenge ola. Apvasa inu ngaridjo urenga tsa linu tsena, ridjo urenga apvasa, ngarenga o Messenger. Na hula risa rirenge WhatsApp, ngaridjo urenga Messenger. Lesu, naam, ngarenga o Messenger. Assalamu alaikum. Alaikum salam, fundi. Naam, ngari huishiliya. Naam. Ewa. Le suala langu ndelo la hwisa ulitowa yapvo. Tsilala, tsiono mdru ansasanye nkomiyo. Tsilamuha, tsidjuwa tsikentsi. Ewa, ulala uono mdru hadja husasanye nkomiyo udjuha ukantsi. Ngawe na mdrumme hau raha kutsina? Ngamina, mina mdrumme. Yapvo iyo alama ya masahiri ya ndjia, yandzao yahumenyeleye, ye ndola, yahutiniye umani, yapvo ngandzo ukene kurwa, ntsikubalia mtrinani umani, yandzao mdo vurana bure bure, yapvo ngandzao udunge darasa idjo ka udunga pvanu apvasa, yelezao enamna ya utowa na udébarrasser masahiri ya. Yapvo apvasa solution parisa. Apvo apvasa ye darasa idjo ka udunga pvanu apvasa tsi hale pvanu, ngedjo hweleza enamna udjo fanya. Mana pvo iyo mba hindru, yandjia masahiri, nde mana wawone mdru yadja usasanya, iyo djini amoureux, djini ya mahaba, yandzao idje ido hutabisha, yumenyele, sha iyo idje ha masahiri, nde mana wone tabire namna iyo. Sha ngo, e solution ngodjo ishiya apvasa, udjo débarrasser problème, inshallah. Naam, apvasa inu risa rishiliya renge le suala lila, mwanamshe watru hula, risa rirenge hula ikaya Messenger, ngamdjo risamihi. Ngaridjo renga lasa tsena, eshele bo watukufu, ngarirenga hula sa tsena, tsa linu tsena, nga hula sa tsena, naam, assalamu alaikum. Naam, assalamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh, ngarihwishiliyao. Mimi tabia yangu fundi Raili tsitana imaishiri ya hangu, anamsema shashini hayabu. Naam. Ikala una tabia hama ngamwendo mbio, hama tsidungwa Mizinyama, mitswenda mbiyo masiwa hata l'état civil. Etabiriyo nge tsongo endelea hata pvasa ngamina mahaya mengo miraru, ngamina wana, mina mdrume sha hata, même djana zone tabiriyo. Mikalo enda mbiyo masiwa niho hata. Ewa ngotsona tabiri hama, ngotsoenda mbiyo wandru wa hudungu. Ndekeli hau, wandru wa hudungu, ngwatsungo hudunga. Hau zinyama, hau wandru. Les deux, wanadamu ra zinyama. Mwanadamu wandzo waniuwe na mama ndo mbiyo ndjihifadhi, hau zinyama, zindrungu, ntswenda mbiyo masiuni hata l'état civil. Yapvo mkana baraka eka ngodona zinyama ze hudunga tabirini, ngodona wanadamu wa hudunga ndzo urendedje, apvo iyo mba hindru yani uhale, yana pvo indjara nguhale, yo tsi mbendru ya nyumeni, yo mbendru ya ndjara ndzi hale. Ewa, yo rangu hale au? Randzi nlo mtiti. Ehe, apvo nde mana, apvo ndiyo. Yo mba hindru ya ndjia rangu hale, yo husuda ya mba hindru ya undjia rangu hale, itsi ngo hutini ya mushkila ya ndrongo. Sha iyo indzi hale apvo lo motro mtiti. Yo apvo tsawe husa huelewa ze habari. Yo indjia rangu hale sha nge dingo huwa, ye husuda nge huwao ye ndjeza ze ndrongo ye umenyelea. Yapvo apvasa, inshallah, ngodjo ishiliya ye réponse, enamna udjo ufanya witowe. Naam. Mana iyo husuda, yotsi masahiri, sha iyo husuda, sha indjia pvo waka motro mtiti. Wo mndru ya uhusudi, waka mna mwana mtiti. Halafu husuda nge dingo huwa, nde mana udingo wona we dungwa no wandru na urendadji. Apvo nge bido itolwa, bapvo ngedjo humenyela ndrongo zindji. Lazima itolwe, itsidjo humenyelea. Naam, shukran. Yapvo ngodjo dunga ye, djo dunga pvanu apvasa idarasa, idjo kahueleza inamna udjo utowa ye husuda iyo, mana iyo husuda, nde mana udingo wona ze habari izo. Naam. Yo indjia rangu hale pvo waka motro mtiti. Shukran. Ngaridjo urenga djindrwadji bo watukufu, apvasa inu ngaridjo uredjeza hunu WhatsApp na Imo, ngaridjo uredjeza hunu walio WhatsApp na Imo, rirenge djindrwadji, mana hula rika Messenger. Apvasa ngarirengao. Naam, salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Nahushiliao? Oui. Naam, bismillah. Oui. Wa alaikum salam. Naam. Eka uono ngamina tabiri. Naam. Eka mndru aono dhahabu rukuni, uono dhahabu rukuni. Naam. Halafu, tunga pvo na la saya tsena. Kawono mapesa mendji ya la monnaie, yaremwa misumari. Halafu, wono na mapesa ya karatasi, yanambulwa nambulwa mndru ya randa ni ha, yarenge tsa yao mapesa yao. Halafu, tsiwono nyoha tsena orukuni. Aya, pvo, eza he nyoha, apvo yo nde ila rahambia pvasa eka ngodona eza he nyoha tabirini, izo nda zila zahe masahiri neze husuda, ibidi wishiliye darasa idjo kaudunga pvanu pvaha, enamna udjo udébarrasser ze husuda izo ne masahiri yao. Sha uhusu eka uono dhahabu tabirini, au uono pesa ya tsambwa tsambwa, apvo iyo tabiri ya mndru wa yeshe, yapvo nge bidi udjo unambiye le dzina lahaho, emana tabiri ya mndru wa yeshe ngapvi, ili nifikiri nidjuwe mana. Hauka tabiri, tsina tsodjuwa ntswamba djawi, iyo ngandzo ilimu mndru angalie aya na hadisi. Ayizo apvo iyo tabiri ya uhusu wewe, ndrongo zahaho wewe. Apvo iyo ngodjo nipara après, wakati tso wa darasa, ili nihweleze tabiri yaho iyo. Shukran. Yapvo usahwelewa. Naam. Wa alaikum salam wa barakatuh. Apvasa inu ngaridjo urenga tsa wanu walio Imo. Renge Imo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mwananyasi ulo Imo. Hasaha ndjiliwa pvanu ni mrwadji. Assalamu alaikum. Ola ulo Imo hasaha ndjiliwa ni mrwadji, ngudjo risamihi. Emana Imo hasaha ndjiliwa ni mrwadji, Imo. Imo ngapvo tsoyi, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yapvo salama. Alhamdulillah, yo fanya dje kwezi? Alhamdulillah, ngari hushiliyao ze habari mkana baraka. Ah, marhaba. Tsilo handza unisaidie. Naam. Kaya ngamina mdru ulo nao ye problème yaho iyo wayamba. Naam. Sababisha ye madjini yanu wayamba weyo madjini amoureux. Naam. Halafu, mwanadamu hutabiho maha mindji, ima mi amini hakuu ndrongo za uomba dua. Mashallah. Halafu, djo wona maslaha, ueleze he jimla, yukaya he, yeka ye mdrumshe nde wa mwange na problème hama ndizo. Naam. Ye mdrume, ye umpasa pvahe yafanye. Baada he le dala udjura mbiya lahe wala ulo na zitabu ye mdrumshe, ye mdrume mpasa pvahe yafanye. Ah, d'accord. Uka mi tsina ndrongo za usoni na ndrongo ndizo, nkono kazi pasa zifanyishihe zitsidunge harumwa omswahafu bahi. Ah, d'accord. Apvo risarelewa, inshallah, ngaridjo udjibu le suala, mana apvo risarelewa, le zabidi mdrume pvahe yafanye, ke mdrume ala na problème mandiyo, hafanye duwa zilawa, e mdrume pvahe bidi afanye pva ili yadjiprotéger, ba katsudjuwa omuda embe ndru yaka yandjiya, eyi mtusha, ukedja mtusha. Yaani, tselewa kayi mdrume pvahe bidi yafanye dje, madame mdrumshe, ika yimpa yimkomeya, emba hindru yimfanyila ze problème. She mdrume katsiniyo, sha apvo toujours madame ngo pvwadzima mkirisha yimtusha yimenyele ndrongo zahe pvahe. Iyapvo mdrume pvahe bidi yafanye dje pvahe yadjiprotéger na ndrongo hama ndiyo pvahe. Sha mdrumshe itsitso djirégler waye she pvahe, she mdrume pvahe bidi yafanye, namtselewa. Ya, yo kapvo, apvo ndo pia, harumwa ye mdrumshe, kaya ziyenshi, ye mwanadamu nguziyenshi zontsi. Ayi, apvo tsiyo ze ndrongo tsizo nguziyenshi, apvo, yapvo ngomdjo udunga ye darasa idjo ka udunga pvanu ye solution, mana tsuwo ze ndrongo razamba nguziyenshi. Apvo ngazi, apvo ye solution isa idja, apvo iyo kheri, félicitations, mana ika ze Mngu ngwandzo mndru yetsopveha mndru hadja hamwekeza le dala, apvo le dala welidja, inshallah. Naam. Inshallah. Aya, ngaridjo urenga indrwadji, wa alaikum salam, barakatuh. Assalamu alaikum. Ngarenga wa WhatsApp imo, apvo mdjo ziya nirenge Messenger. Ngarenga hunu après nirejeze Messenger, après mdjo renga Messenger. Allô, salam alaikum. Ola yikupeha, ngudjo risamihi, oyi haka indjiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Yapvo salama. Ewa, salama. Sabu, bismillah, ngari mwishiliyao. Naam, mashallah. Ale suala langu tsi kati lala tsi uno ha kabiri. Naam. Ama tsika utawaza. Naam. Unalamuha tsi dondo bala ngami rukuni. Naam. Tsidjua, halafu tsidjua tsi swala subuhi. Baada ya pvala, mana swala bo fundi mi wakati mi uyirenga namna lazimu wakati mi uyirenga nayi. Naam. Semaine ya pvili, tsidja tsiono tabiri tsena, hama tsitulwa minoti. Naam. Donc, tsika ntsani djuwe efasira yapvo, harumwa ze tabiri izo zo mbili. Wona mahudjuha wa subuhi utulwa minoti. Tsiono hama tsitulwa minoti ya mwando, ya mwando tsika rukuni, tsiono tsika utawaza, wala mwa tsidjo nga ntawazo. Naam. Halafu e semaine ya pvili. E semaine ya pvili, tsidja tsiono tsena, hama tsitulwa minoti, mana e semaine ila ya mwando ya hitabiri, naona naka utawaza, tsidjo wa subuhi, tsiswala subuhi. Naam. Ni swala nga wakati wa winegli. Naam. Yapvo. Halafu semaine ya pvili. Naam. Tsidja tsiono hama tsitulwa minoti. Naam. Na pvo mi tsodomba Mwenyezi Mungu anifungatsane ne dini. Mashallah. Ndo tsoka pvo tabiri wayiwona uyo, yo tsi tabiri mbi, yo tsi ndrongo mbi. Uzo hama ufungo minoti na izo tsi ba iwono ko tawaza, yo tsi ndrongo mbi, yo tabiri ndjema, ilo na ndrongo ndjema sha, ngodjo nipara maudu nihweleze, emana yo tabiri yaho ya ndrongo za yo tsi yaho wandru pia. Sha yo tabiri ndjema, yo tabiri mbi. Naam, apvasa inu ngamdjo risamihi rirenge owaliyo Messenger, emana rika urenga owakaya WhatsApp na imo, apvasa narenge owaliyo Messenger. Bismillahi, apvasa ngarenga owaliyo Messenger, ngaridjo urenga apvasa owaliyo Messenger. Babala rika urenga hula, bismillahi, ngarenga owaliyo Messenger. Assalamu alaikum. Allô, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, wa rahmatullahi wa barakatuh, ngarikushiliyao, mwanamshe hatru. Mi tsipara, parce que ze ndrongo mwazirongoa pia mi ndo zienshi. Mi udjiona ne duba, orukuni, hainisa, nisa. Tsiko djambia kapvo ngamina masahili. Sha ndjako djua ndrongo yofanya. Après, mi udjiona tsena nenda mbio hamwa imahaburi, ndami na mama hangu. Ah, d'accord. Apvo yo ndele dala welo, apvo ngodjo shile darasa djo udunga, mana apvo ndizo ngora zamba nunga, ngodo ziona, tsiba ngodo ziona wenda mbio mahaburi, nda wena mdzadzao, apvo yo ndala masahiri ya vumbulwao, yapvo lazima wishiliye solution ya dunga pvanu, udjuwe namna udjo uyatowa. Iyo nde ilo muhimu, Wishiliye ili udjuwe namna udjo yatowa. Naam. Marahaba. Yapvo ngodjo dunga wishiliye e namna udjo uyatowa bo mkana baraka. Bismillahi, ze dakika mbili zahe ma question, shele. Salamu alaikum. Naam, salamu alaikum. Allô? Naam, salamu alaikum, ngaruishiliyo mkana baraka. Wa alaikum salam. Ehe. Wami, wamuhora de ya nyajisi ya unyuma. Ah, wono uhoro ila najisi, ihundjiya wewe, au indjiya mbahindru, au indjiya dahoni? No, tsono nyajisi mbo wami nakentsi na kuifanya. Ah, basi, awe masahiri yahundjiya wewe, yapvo ngodjo ishiliya le jawabu yahe réponse, randzi huono ye mbahindru, apvo ila nde ila alama, harimwa zila tabiri razamba, yapvo huono ila najisi, apvo ngodjo ishiliye solution ngedjao, e namna udjo uyatowa ye masahiri yao, e namna udjo hidébarrasser, apvo ishiliya le jawabu, namna udjo utowa, iyo ndio randzo riwaswili pvanu wandru piya ngwalindao. Naam. Amusa tsena wamuona tsena ya wisailwa irongwa ile. Wami sika tsono mpahadi yakaya nsinya ya kuta inule. Yapvo randzi huono ze alama izo, apvo utsidjitabishe, tsolinda wishiliye djo kaudjaba mkana baraka. Ye réponse. Yahe namna mdru adjo udébarrasser izo. Ama, izo watukufu, ili ridjo uziya, ngaridjo renga mna suala mdzima, karina urenga mendji, ngamono wandru ngwandzao pvanu wapveze wadjibulwa, udjo risami, salamu alaikum. Alaikum salam wa rahma. Naam, ngarushiliya mkana baraka. Na ngarushiliya mkana baraka. Watukufu, ze message zinu, ze appel zinu ngizo muhimu, mtsifanye mzaha. Emana zinu ngazionesao ze tabu wandru waenshiyo malahoni, ne darasa ya leo yinu idjaibu wa ndrongo zindji. Hata mimi nge ntabihe roho, yo tsi no kuzamza mtsifanye mzaha wala mdru atsitsehe. Hauka nge onesao uka ze ndrongo ngizo ndziro malahoni nge isibitishao, ye masahiri ze husuda za ndjiya wandru malahoni. Naam, allô, salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. He ngaruhushiliyao? Ah, mimi ye suala yahangu. Wa alaikum salam. Naam, ngarushiliyao mkana baraka, naam. Ah, yale yahangu, tsika handza nihuzise ba ngamina rangu kimwinji. Haini wakati, mi ukati djau tsikati dodema. Sha haina wakati narenga mswahafu nisomao, mi tsotulwa ze ruku. Ha wakati tsena eka ngamswali, nde hali iyo. Mi tsodjihundra ngamdemo. Tsido maruhani, amba, baba ntsikanda, baba ntsiwaswili dava. Izo miongoni mwa ze alama za, izo miongoni mwa ze alama, haufupi shele wakati. Tselewa mkana baraka, sheleze minuti tselewa. Izo miongoni mwa ze alama zahe ze husuda riparo za madarasa, ukaika mdru ndrongo za dini mdru tsodo siuha ye dema, mdru andjo ngwandzo ya swali, mdru tsodo swani ruku, mdru ngwandzo asome Kurani, mdru tsodo swani ruku, iyo tsi masahiri, sha iyo alama za husuda. Yapvo ngawena husuda ho zungoni, sha iyo tsi masahiri. Iyo husuda, riparo zivumbua ze alama, iyo miongoni yaheze husuda. Ye réponse ridjoka udjaniyo pvanu le dala, wahenda mdru ngulindo iso eka mdru ahisi, e mdru ngudjo wadje, yapvo ndo mahala randzo riwaswili, ngodjo ishiya, ili udébarrasser husuda iyo. Naam. Watukufu wa kheri wa imani, ili ritsidjo enda hule haku, emana ze minuti ngizo ntsashi, sha mtsidjo nerve, habu fupveza, mtsi nerve hebeshwa ze minuti zisa, sha inu ndo